De nouvo nou zwenn ankor pour bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Mon pou konmans avek laboks kot Keddy Agnes i kontinyen avek son bon form sa lannen. Pandan wikenn, sa bokser in ranport son katriyenm meday dan bann konpetisyon enternasyonal. Se dan konpetisyon Golden Gloves ki ti pe fer Laserbi ki Agnes ti fini dezyenm dan son kategori 91 kilo e plis. Dan final, Keddy Agnes ti perdi 4-0 kont en bokser Serb pour li pran en meday larzan. Akote sa meday larzan Laserbi, sa lannen, Keddy Agnes in osi ranport en bronz dan Zwe Commonwealth ki ti fer Lostrali, en lot larzan dan tournwa Indian Open e en meday lor, sa fwa si dan tournwa Zone 4 Lafrik ki ti fer Mozanbik. Keddy Agnes i byensir en lespwar meday pour Sesel dan Zwe de Zil ki pou fer Moris lannen prosenn. Mon kontinyen avek Unity Relay ki ti fer pandan wikenn, kot la se klib Port Glaud Shooting Star ki gran venker sa levennman sa lannen. Malgre zot pa'n kapab bat rekord sa parkour ki 4 erdtan 5 minit e 25 segonn ki pe tenir par SPDF, me toudmenm sa zenn lekip in fer bon performans. Antou nef lekip ti partisip dan sa Unity Relay. Bann pwen for avek Georges François. Avan ki lakours Unity Relay ti konmanse Sanmdi bomaten, ti alors enportan e normal ki la bann prezan i larg en pti pe zot lekor avek bi ki tou keksoz i ganny sofe avan keksoz pli dir. Pour SPDF, zot ti prezan avek bi ki parey lannen pase, zot vin donn enn zot meyer performans dan sa Unity Relay. Annefe, se zot ki pe tenir rekord sa lekip SPDF. Lannen pase, zot pran 4 erdtan 5 minit 25 segonn. Sa ti nouvo rekord, vedir zot ti vin tou avek en lespri pour fer byen, osi byen ki esey bat zot nouvo rekord. Mwan, lo mon kote, vi ki annan bann atlet ki met sa rekord ki pa la avek nou ozordi. Selman, nou pe vin all out pour nou mentenir nou tit. Selman, kanmenm nou pa kas rekord, selman si nou defann nou tit, nou happy. SPDF i deza donn leskiz si zot pa kapab kas rekord, me dan lespri zot ti'n vin tou pour termin dan premye plas. Pour konmans sa 13yenm Unity Relay, tou ti konmans ansanm, vedir la sa nef lekip prezan, 10 a 15 partisipan dan sak lekip, sorti kot Stad Linite, ti pou anmenn zot kot ron pwent Linite, kot la apre zafer ti pou en zafer zwe lekip la, vedir depi la lavil, sa enn konpetiter dan sak lekip ti annan pour taye ziska Pwent Konan, pli presizeman kot ansyen 369. Depi la, bann lekip favori konmans rod zot pozisyon, vedir la zot larg en pti pe bann pozisyon. Port Glaud Shooting Star i mont antet, swivi par lekol Anse Royale Segonder ki touzour prezan dan Unity Relay. Trwazyenm dan sa letan ti IOT, zot osi lekip ki tanzantan zot fer zot prezans dan tel konpetisyon. Perseverance nouvo, li ti'n tonm dan katriyenm plas, e SPDF, zot ti'n kwense dan senkyenm pozisyon. Vedir zot zwe premye pozisyon la oubyen retenir zot plas ti konmans vin antre dan zwe. Lakours ti apre pran tou direksyon Nor Mahé, vedir pas Anse Etoile, Glacis, apre Beau Vallon, kot la bout enteresan, se te pran direksyon Curio Road, vedir dan krwaze Leniol. Lekip Port Glaud ti'n pran apepre 1 erdtan 30 minit pour kouver sa parkour Nor Mahé, swivi par Anse Royale ki zot preski dir 5 minit an retar lo sa enn ki ti devan. Dan trwazyenm plas sa letan ti IOT, li ti'n pran 10 minit lo sa enn ki antet lakours. E moman ki Port Glaud Shooting Star i pas dan direksyon zot distrik, la vedir se lakours ti'n al Sans Souci, desann dan direksyon Port Glaud. La sa lekip pou vreman met tou deor, deza apepre 2 erdtan dan zot distrik, alor zot ti pe donnen menm. Dan dezyenm pozisyon, nanryen pa sanze ler ki Anse Royale i pase, osi byen ki trwazyenm plas, vedir reste parey, la se IOT ki ti pe anmenn byen sa pozisyon. Annefe, toudilon sa lakours, Port Glaud Shooting Star i reste antet. Pour SPDF, venker lannen pase, dan sa bann letan SPDF ti pe reste dan katriyenm plas, vedir zot pa pou kapab esey bat zot nouvo rekord, menm pran premye pozisyon, parski la bann anler ki ti favori ti pe reste en pti pe tro lwen devan zot. Vreman batay ti dir, me Port Glaud ti pe reste solid, krwar dan zot lekor ki sa fwa si zot ti'n fatige avek dezyenm plas dan Unity Relay. Anse Royale ti pe pouse menm, pa mal debrouye sa bann zenn ki fodre dir la, ti merit en serten lankourazman pour zot, parski tanzantan zot la, vedir zot reste fidel avek en tel konpetisyon. IOT reste dan trwazyenm plas, zot konnen ki keksoz ti pou kapab sanze, parski sa lekip i touzour lager pour esey fer pli byen. Kot lannen arive, Stad Popiler, Port Glaud Shooting Star ti vin avek en letan 4 erdtan 21 minit 50 segonn pour pran premye plas, vedir la SPDF pa kapab defann zot tit ranporte lannen pase. Dan menm konpetisyon an 2017, lekip Port Glaud ti fini dan dezyenm plas, alors la an 2018 pour lekip Port Glaud, se te mont sa dernyen mars peron, se sa ki ti enportan dan sa Unity Relay, vedir Port Glaud i fer byen an 2018. OK. E prezan nou annan en pri. Sa se OK, ti pe tough. Me vi ki napa bokou konpetiter, so nou se lager pour nou bat larme. But zot pa'n war zot ditou. Nou sorti premye. Dernyen pase nou sorti dezyenm. Alor nou vin premye. Kours pa ti mal. E wi, ti annan de konpetisyon dan semen. E wi. Trafik tou. Ta trafik tou. Anse Royale Segonder pour pran 4 erdtan 29 minit 21 segonn pour met zot dan dezyenm pozisyon, vedir fer pli byen ki lannen pase ler zot ti termin dan senkyenm plas. Lakours ozordi, ti sa, i pa ti entans, selman nou lekip in korpore, e mon kontan konmsi mannyer nou ale dan tou dilon semen, mon kontan mon lekip, e Ross forever. Wi, nou vreman satisfe akoz nou pe train dir tou sa letan pour sa konpetisyon e nou rezilta in fer en gran sikse ozordi. Pour IOT, en dezyenm lannen konsekitiv zot termin dan trwazyenm pozisyon, vedir la IOT i normal ki lannen prosenn zot merit amelyor sa pozisyon. Zot letan dan sa enn 2018 ti 4 erdtan 30 minit 40 segonn. Pour le moment, merci grand Dieu de nous avoir donné la force aujourd'hui pour finir ça, la course, parce que il y en a beaucoup d'entre nous qui ont fini ce matin pour travailler. Il y en a quatre dans notre équipe qui a travaillé jusqu'à 7 heures du matin. Il y en a même qui n'ont pas beaucoup fait récupérer. Il y en a beaucoup, il y en a pas d'entraînement, mais seulement pour l'amour pour ce sport, on est là et on a fini. Bon, au moins on a gagné, on a pu garder notre troisième position comme l'année dernière. C'est ça le plus important. Ce n'est pas pour aller descendre en bas, mais là. Et je remercie aussi notre équipe et notre dirigeant aussi, notre manager, tout ça, je remercie les autres. Et toute l'équipe qui a participé à cet événement, et ceux qui ont fini premier, et ceux qui ont fini deuxième, et nous, et ceux qui vont arriver après. Well, be la nou pa konnen, mon krwar la, me pou gel ankor la. La, nou pou bat zot ankor, nou still reste premye, nou tit reste o, anler. Menm zot pou fer lot tim, nou pou bat zot menm ankor. Lakoup pe mont Port Glaud! Ale, felisitasyon! E reste avek sa levennman anyel, bann organizater pa'n tro satisfe avek nivo partisipasyon sa lannen. An tou 13 lekip ti anrezistre, me zour konpetisyon kat lekip pa ti vin partisipe. Lekspektasyon i ki sa i amelyore lannen prosenn. Pour pli zenn lekip dan sa Unity Relay, ankor enn fwa, Anse Royale Segonder i demontre ki ler en group zenn lekol i partisip ansanm, i kapab annan plizyer pri zot pran dan sa Unity Relay. Pour pli vye lekip, sa ti al pour Rotary Club of Victoria. Vedir la, ler zot met zot laz ansanm, zot ganny konsidere konman lekip pli vye. Tre satisfe, fatige, me selman enjoy ki nou'n annan sa kapasite pour fer li. Ek tou sa la in pran par ansanm, tou in met lanmen, in fer en keksoz mars tre byen. Si mon pou dir ou vre, mon satisfe, mon pou dir ou non. Akoz fransman, nou ti'n fini dir, si nou pa ganny plis ki 10 lekip, nou pa pou fer. Me nou ti'n ganny nou 13 lekip ki ti'n originally anrezistre. Me selman apre, pour de rezon, plizyer kalite rezon ki most of them i valab, i annan kat team, in fact, ki'n withdraw. I annan ki kestyon lanmor, i annan malad, i annan ki sanmenm zot lekip prezan i pa ple akoz bann dimoun i annan lezot commitment. Me selman nou, nou kontan akoz sa i ti dan nou progranm, nou dernyen levennman ki nou abitye fer. E fotespere ki en zour tou bann lekip, parey bann tim foutbol, volleyball, zot a pran li konman en challenge pour zot, letan zot fini lannen pour zot fer li. En mank partisipasyon oubyen lekip dan sa konpetisyon Unity Relay, ler ou pran kont ki sa levennman, ler ti konmanse, se ti pour fer sir ki la an Desanm, tou bann ki kontan spor i zwenn dan sa lespri linite. Pourtan, ti en lide senp deryer tel rankont, se ti sa moman pour lwazir, pour termin lannen sportif Seselwa. Be toultan in fun, ziska konmela i fun. Me akoz sanmenm sa menm ki nou donn en pri, wi, parey ou pou dir mwan fun. Me selman letan ou mazinen pour dir en lekip i pou al fer letour antye Mahé, 85 kilomet, zot anvi ganny en pti keksoz alafen. E sirtou la i rafal Nwel ek lannen pe vini. Konmsi pour sa lekip, nou donn zot en nice pti pri. E sanmenm sa rezon osi ki mon konnen i annan de lekip parey i ava dir koumsa pour dir, en itil nou vini toultan bann tim for, parey Larme, parey ASO, or Port Glaud Shooting Stars pou gannyen, zot pa pou gannyen. Sanmenm sa rezon ki nou annan bann additional pri ki nou donnen. Par egzanp, nou donn en pri pour tim ki pli zenn, nou donn en pri pour tim ki pli vye, letan nou add zot laz ansanm. Apre nou tir bann pri osi o sor. Normalman nou annan senk lekip. E deza randevou i donnen pour 14yenm edisyon Unity Relay ki pour Desanm 2019. Lannen prosenn i pou tonm le 7 Desanm. In fact, i tonm en bon zour akoz le 7, le 8 i konze piblik. Alor, Lendi zot pou ganny en konze. Alor, zot pou annan ase letan pour zot poze, si zot krwar pour dir ki zot pou fatige. E la mon donn lapel depi la konmela, si zot anvi pran par ladan. Premye pri nou donn 10 000 roupi. So, mon krwar i en nice pti get together ki zot kapab fer avek zot tim apre. E nou annan senk pri normalman. Mon kontinyen avek foutbol, kot apre bann match sa wikenn, i kler ki tit sanpyon Lig CPL Premye Divizyon pou desid ant Red Star Defence Forces e Côte d'Or. Klib Pralinwa, Côte d'Or, ti annan tre bon sans pour gard son lekar 2 pwen avek Red Star, si zot ti kapab fer viktwar lo Saint Michel, Stad Amitié, Sanmdi. Me alafen, ti en draw ki donn Red Star plis lavantaz dan sa match Côte d'Or Saint Michel, okenn ant le de lekip pa ti kapab skor. Côte d'Or, dan liniform oranz, ti pe target 3 pwen pour reste pre avek Red Star an tet klasman Premye Divizyon. Donk, pour zot, ti en lapros ofansiv depi konmansman pour esey ganny sa gol boner menm. De fwa sa lekip Pralinwa ti menas gol zot oponan, meyer sans ti tonm pour Peter Adesina, me son lesey voli i zis rat target. Saint Michel ti anvi anpes en uityenm defet dan lig, me pa vedir zot ti en lekip defansiv, zot ti kree enn de sans, me san vreman enkyet golkip Jean-Paul Lesperance. Me si ti pou vreman annan en gol dan sa premye 45 minit, ti devret pour sa lekip sorti Mahé, lo sa free kick Julio Brown ki tonm byen pour latet Selwyn César, golkip Lesperance i ganny bate, me se poto e defanser Benoît Marie ki finalman sov danze. 0-0 apre premye lanmwatye, tou ti ankor posib dan dezyenm. La ankor, Côte d'Or ti konmans for, lesey Voavi deflekte, ti pres pour antre lo dezyenm poto. Sa lekip Pralinwa ti reste danzere, sirtou lo bann gran boul dan kare penalti, parey lo free kick Joubert ki Adesina pa ti ezite pour eseye, me zis par lao. Saint Michel ti reste organize e tanzantan tant zot sans ler ti annan, me defans Côte d'Or osi ti reste vizilan. Sa lekip Pralinwa ti'n kapab pran tou le 3 pwen tar dan match lo free kick Adesina, me bon parad golkip Alvin Michel i fer son lekip sorti avek 1 pwen dan sa match Pralen. Me lot kote ti osi en rezilta ki fer Côte d'Or tonm 4 pwen deryer Red Star Defence Forces dan lakours pour fini sanpyon lig sa sezon avek trwa match ki reste. Saint Michel ki reste li en sel match lig, i mont trwazyenm lo 36 pwen. Reste avek foutbol, i annan rankont knockout Lakoup Grand Kaz ki'n zwe ozordi. La, lekip premye divizyon, Foresters, i bat lekip dezyenm divizyon, Glacis, par 3 gol lo 1. Antretan, demen i match dezyenm leg dan tournwa Lakoup Konfederasyon CAF, kot la Northern Dynamo pou rankontre Mtibwa Sugar sorti Tanzani. Dan match premye leg, Dynamo ti perdi 4 gol lo 0. Sa match demen, Stad Linite pou konmans apartir 5h30. E Merkredi, 4h apremidi, Stad Amitié Praslin, Light Stars, li, pou rankontre klib Sid-Afriken Orlando Pirates dan dezyenm leg zot rankont Champions League CAF. Light Stars ti perdi premye leg par 5 gol lo 1. Ebyen, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Pour plis aktyalite sportiv, zwenn nou ankor demen.